Usuarionan di 24ora.com, nos ta aki pa un entrevista exclusivo. Nos tin un hoben talentoso, un hoben profesional, un hoben di nos ta, un hoben beisbolista cu ta cu nos pa nos conoce un tiki su experiencia y sigur sigur nos ta orguyoso di presenta nos talento, esta Isaac Menes Duran, quien ta hunto cu nos. Isaac, bon bini. Isaac, conta nos un tiki cua team bo ta representa awor aki, cua team bo ta como profesional? Mi ta representando Arizona Diamondbacks. Kico bo profesion mes ta? Mi profesion mi ta pitcher. Pitcher. Con pitcher ta un di esnan cu, laga nos pone asina aki, ta esun cu stress ta bira mas hopi. Con, laga nos pone asina, con un pitcher ta sinti den un wega cu ta, abo ta abridor of esnan cu ta cera wega? Ami ta esun cu ta cera wega, mane ora e wega ta den problema, ami ta esun cu nan ta hinca pa domina e wega. Dus abo mester scape wega, laga nos bisa asi. Pero con stress ei ta? Conta nos un tiki kico ta e feelings di sinti ora bo ta bijvoorbeeld perdi anto bo tin cu purba na save e wega. No, esei ta un djis mental, mane. Semper tin esei den cabes pa cu ora bo subi riba e monticulo pa domina e wega di biaha. Ya bo tin den cabes caba ki bo tin haci. Cua diferente otro team bo a yega participa? Den un tempo mi tata mara cu Seattle, pero ya despues otro team a escoge mi, Arizona Diamondbacks. Prome cu bo yega na Arizona, bo tata tin otro team cu ta performance cune? Bijvoorbeeld, nos sa cu bo tabata den World Cup di Mundial, entre otro. Con e laga nos bisa e connection pa bo yega na ta un profesional awendia? Con con e momento ey tabata? Esey ta di chikito manera nan ta wak mi cu mi tin talento, nan a bisa bay hinca e mucha homber aki pa wak con e ta bay den su temporada pa hunga den World Cup. Y di ki tempo bo a cuminsa mas o menos hunga, ki edad precies? Ma di chikito, mi a cuminsa di seis aña mi a cuminsa hunga baseball. 6 aña. Te awor aki non stop. Si. Come y bebe baseball. Si, baseball tur dia. Kico ta e sacrificio cu boso mester tin como beisbolista? Boso hopi bia nos ta wak profesional, nan a gana hopi cen cu tur e cos. Semper ta locual nos ta mira ta exito. Pero kico ta e sacrificio di boso mes? E sacrificio ta, ya, mester tin disciplina, lanta trempan, train y tin enfoke pa loke bo kier den bida. Tin hopi sorbo pa bijvoorbeeld si abo ta un hende, abo ta Arubiano y bo mester performance, bijvoorbeeld caminda tin diferente Mericanonan por a bin prome cu bo con e connection nan y nan nos ke sa con esaki pasobra mi ta imagina e esfuerzo mester ta hopi mas. Si, mane si si mane si bo ke logra algo bo mester tin disciplina, ya esei esei bo mester hasi. Cua ta e temporadanan cu nos por wak? Ki dia bosonan ta cuminsa? Pasobra ya caba a caba pasa un y awor aki bo tin cu cuminsa. Pa ki tempo ya caba bosonan ta cuminsa training, warm up? Mane nos ta hunga e temporada cu nos ta cuminsa train ta na di januari te pa prepara pa ora e wega nan cuminsa na juni. Cu ta Dominican Summer League. Na Aruba cua team bo a participa den e teamnan di Aruba? Mane mi a hunga pa Aruba Academy, Baseball Academy y cu Coach Wally. Bo mester a bay di chikito bo mester a of pa keda hunga semper kinan y bo a bay bin pa jump pasobra hopi biaha Santo Domingo ta bira e jump pa bira un profesional. Si, semper mi a hunga kinan, pero ya despues nan a bisa mi mester bay San Domingo pa wak pa nan wak mas talento. Si, y cuanto tempo bo mester a keda di banda nan? Keda casi un aña ni. Casi un aña. Dus no hopi toch? No. Tin otronan ta bay hopi aña Si. pa purba ti. Y laga nos pone asina aki como un di e localnan, como ta sinti di ta riba un escenario cu tin asina view riba bo, hopi wowonan riba bo, hopi tension, camara cu tur e cosnan pasobra en realidad nos ta un isla chikito y bo tin performance den grandi einan pasobra bijvoorbeeld bo posicion bo tin cu bo ta esun cu ta cera dus bo ta esun cu mester zorg pa e wega ta gana of si e ta perdi mes zorg pa gane. Ja, djis por di hasi mi best pa mi tene mi isla ariba. Semper. Hopi bien. Great di por a conversa cu bo. Mi kier pa hobennan cu ta, si por ripara nos tin hopi di e muchanan cu ta performance tremendo, hopi di nan a gana World Series, hopi di nos muchanan ta sobresali internacionalmente. Un conseho pa tur esnan cu awor aki ta haciendo nan best, pero nan ke bira un profesional manera bo. Un conseho pa e hobennan, pa nan sigui dilanti, ma si nan kier algo den bida, djis bai p'el, cu boso tin el den boso man. Bon, mi kier agradeci un bia mas y nos kier agradeci nos usuarionan di binticuatro ora dot com pa permiti nos yega na boso hogar, trabou of unda bo por ta den sintonia cu nos di binticuatro ora dot com. Ta boso amigo servidor Eduardo Lorbe tras di Production Benny Lee y nos amigo Isaac Amicial. Nos ta e prome den noticia.